Yenke ejo abarimi bechaye banyora okongo nigo boigaruro kubore guchia somo gusika umusira umusike Daktari Fred Matiang'i aseganga yayo koriria ekerogo kyoburayi bwense unogo tenege biyo gokora aresia abarimi nakibono mwakora de bonus basawa kari ayagenda namba 1 iyo kamuno gutene na iga totebi ngari ndo mwana de nako banga murumurimi lakini ndo mwakora de bonus ikaira ile ngabana cheje ona yekine giyote nora eresa bali binga ichere mwa tenga mutapanga andi mwa to panga tichi ade ko chise go nanga chi ade igo bona ine era jendo wote no to te adrende waziri komora ni mora serikali bibindo bya so geto muisonde una naro nje chipara chiri chiko bekwera binyamira to digere isikuru mwaro je ndenge bona komote moto tenga ngakirende moto tiga nyamira chika nande mbono noje ngambuwate pa election ngira nyamsio bona komo tene na mawo barasa manganai monie ngombe no boronge njena nya kusuka aliye sana batete ngangwa kana masita nonde abana babino inwako mo boche kuru muinai boko nyara Kenya yasire ngosukyo ya wana matianyo goso jiri ngo bashikira sikola bongo basimwe karanze benki sika bwe bagani ko bamba benki basawa tara tiara jono kurwa mupira ngwaga igoro yo Dr. Fred Okemo oine ere ngwaga namba sita ali gatia ali na usikio mupira ya sawa wa jamani ngende sento ngeki bora Kenya kwa ajira kintongo mwana yo ito oine ere nto kokora asukia ya sawa wanja tumubeke malia na to inyora abarimi ato ile ni bona asiadi sa ketile de serikali atobegete siringi 40 twatagete chike siringi ambisi